Horas ma dihita oparanyo puta silai sabunga siwalu turpuk namar hajahat tu silalahi nabola. Horas. Di bornginon mulai matok persyajarata taringot tu ahado pangatusion tu pertanyaan sarimatua nang saurumatua. Bornginon pautito tama panorangio sian amata opudeben sialoho burni rajai bur siagian dot opuromora sidabariba namangala burni rajai buru siagian tapai huti hutma aro tutu pangatusion tu daun di adat batak sarimatua dot saurumatua horas ma Horas marita po para niyo puta raja sila sabungan solo tupuk namar hojahat tu sila lahira bola. Horas. Obar tu materi na ribasa dia makta prologer lima pangatusion pertanyaan sarimatua do pertanyaan saur matua. Dihabu akka manami at dorang sumasuk kita tu bahasan ate tu materi perjolo-jolo rama tatu si haru pangatusir ni sari matua dohot sari saur matua molo sari matua nunga sikop akaira konna sudi ya era konna marpaupu ale arong dope naso sikop ate arong dope naso apala sikop ido sisari hononna ido sedokon sari matua arong dope sisari hononna ido ale ma berpahopo namagihut molo sar matua nunga sikop sudi akena konna titir marpahopo siananak titir marpahopo siap boru ido pangatusin sar matua. Jadi dihabu akamarami mula pa kita tu materi jujut tabigi ahado pangatusion di pertanyaan sarimatua pertanyaan saurmatua dohot ulaun sarimatua magido tangiang dohot ulau saurmatua magido tangiang adong pendapat songoron sian akka piga-piga sumber nari dapot molo didokon pertanyaan dang tupado pedison padalan perjabaran darong di somar dalam perjabaran arong nama dok songori dari do dang mardalan molo mangido tagiyoang dison nunga mardalan parjabaran anong nama dok songorida mardalan ano ba ito siya natin? Molo pertanyaan didokon di sino berarti dang talup dope mardalan manang dang adong mardala perjebaran manang turu-turu si pangaron alay molo mangido tangiang do nunga mardala disi ima turu-turu si pangaron so nang perjebaran ido kan mau lihat pak targai pendapoti ate tak salah ima salah definisi dah
Ale mololau hita tu etimologi menang asal usul kata di bahasa Gatak ada arti di pertanyaan. Adalah sekelompok orang melakukan acara kebaktian ibadah. Kan itu kan? Itu kan? Itu amang proses? Itu kan? Itu pertanyaan jala lebih berorientasi manang dominan di son ulauni huria kerohanian. Itu kan? Mol arti di pertanyaan sekelompok orang yang melakukan doa bersama atau kebaktian, berarti dia lebih mengutamakan ritual daripada keagamaan, itu kan? Ya. Ale molo magido tangian. Magido tangian. Kupangido hamu martangian, berarti dibutuhkan dukungan doa dari seseorang atau kelompok untuk suatu peristiwa satu, oleh karena sakit, oleh karena butuh penghiburan akibat meninggal atau dan lain-lain sebagainya. Itu kan bagi tangian kan? Bagi tangian. Nah, imam mau kesimpulannya secara etimologi. Sonari lau mahita tu adat habatahon. Dia don sipili tota. Ate. Adong istilah mangema. Adorang semasuk kita uson, upat orang jolo arti ini mangema. Mangema ima adat nadigarar ni ianakonda manang nadigarar ni pahupuna tu akka horong ni hula-hula ni natorasna manang opuna alana ditikki marujung ngulu na tua-tua nai dang dipasai dope ari-arina. Ngata tu siapa? Itu pangatusian di mangema. Dan gitu artinya adat ni na tua-tua sada na tua-tua di pasikop marang digarar iana konda marang digarar pahupuna tu hula-hula ni nyon na tua-tuaon amaon alana ditiki marujung ngolu dan sikop debe di pasai ari-arina. Ate amang ate, itu artinya mangema. Hero tapo tu sawari? Ya, oke. Contoh, songon amat tanahinan. Contoh kan? Amat tanahinan marujung ngolu alana situasional, kondisional, dan gitu haram, dan mungkin, dan memungkinkan. Jadi dang ngarong di patupa adatna naobartusi. Jadi ditikina para kok saring-saring na bahami mayarakonna manggaran akka adatna. Ditikki sekaligus para kok saring-saring na tutuy laos digarar kami ba. O akka hula-hulana ima akka adatna na julu. Ay mamangema ate. Jadi alani dihamu akka amanami molo sadana tua-tua saur matua manang sadana tua-tua nasari matua dang bui di patupa dope dang bui dope di patupa akka rakonna akka adat nahob bartusi oleh karena mungkin sada situasi gudang hal dan gitu situasi keamanan situasi ekonomi dan tuk si jamaun di tangan na dan tuk si jamaun ni tangan ni akayana kon na manang puparanda dan gitu didok kumma di mangajana ba
ima ulaun pertangyangan. Di Patupa mah ada pertangyangan. Jadi kemungkinan holan nomor dala desi holan ulus saput do ulus tujuh asing di dang mardalan turu-turu si panganap pedang mardalan. Ate. Itu na dimaksud ulau pertanyaan. Ate di sari matua maupun sahur matua. Ya, gitu. Jadi artinya salah ya dokon. Molo misalnya marujung ngurus ada tua-tua sahur matua, marang sahur sari matua kan si komar dalam mah apa sarupa do pardalan di ruru di pada dator dai ate. Gitu. Gitu. Kemudian berdalan akan aku partusi berdalam ma ima ka ulus panggawi tutunuain bahonan ni asuh tomba song-songoni olana dihatai di si song-songoni nang akka maung-maung na dihatai di si itu kan doa kalam na asing doa kasih pangarut doa ka dia jaka namarikil alaya na memang tadak sunidah di balaga dan gitu sada dan arong nang tuk si jamaon di tangan ni akaya nakonna manang aka peparanda dan terpatupa patupahon ada prasaur batuaon hobar nasomal dan gitu song-songnya nang sor batua alani didokum maulau ni ulau pertangyangan. Ate apa ngate? Takas taboto. Jadi ala nido. Molo kita ditikin amar tonggo raja, kamu hitaon songon raja nama nariason siya kasuhuton akasakap na naisipatu pauta hobar tu pertuat di sarana tua-tua nang merujung hulu si kota kasuduk kota nang tarukku pertangyangan HP adat nomor dalan dan gitu tarukku misalnya sari matua magido tangian itu kan esesitong na so idok kupenian magido tangian no otomatis naro ido sudia ka hata na di pasat na inon hata tugar-tugar di pasat ya kana makahologi naro padoko katakan numenon song sikat ni tangian kan ido kan ate ketari ido kan ketangian doy jadi si mamang na perlu sepaturus si pakyotam molohita peparanda puta raja silai sabungan lagi do molo ulau pertangyangan do didokon berarti dang mardalan aka ruh di parada atau disi tetunu angin gararon ni kaya nakon na mahaduari manang pahupura molo anak no mate misal lahaduan langsung disidon benak ka dia poparana langsung digarang ada dinion opung naon dan gitu ima naridokonna istilahna mangema ate banget atau kastabodo da hidup hataon biasa sitong na ngaheat aparsiajarion alay dan terlalu details. Tadi para nabo ni patorak kami pangatusion di ulau pertangyangan sehari matua pertangyangan sarung matua dohot ulaun sari matua mangiro tangiang sarung matua mangiro tangiang. Ate molo pertangyangan nai di jolo baru dipuri guarna status ni namatei dan gitu berarti dan mardalan adat alem molo status namatei jolo ipuni magido tangiang berarti mardalan
adat. Nanti apa kata? Jadi sian panorang yang namanya pendapatnya ketiga alak atau sarupa loh. Pertanyaan indah dan berdalan perjebaran. Toho, dan gitu. Magido tanya ngabardalan perjebaran. Toho. Isop pinakini as. Lo sari manusia mbak. Ala na memang dangadong dang tuk si jamaon di akayara konna barang peparanda. Dan gitu. Mbak, di baik ulau pertanyaan. Mbak, tidak merdalan akaru di pada datang di sini. Kalau ada dua orang, tapi tujuh. Ya, dengar perjebar, dengar dia itu tangiang. Tolkat tudian, dan gitu. Tasoni bara, nabui patora kami ate tungarong na urang takas di panorang yang remeyon, partikian di masa time tu akamanawi. Ya. Ya. Jadi mau lihat mana di narasumber nami ate. Ya. Nah patorakon, ulaun, pertanyaan tu mengiru tangiang. Ya. Jadi songon dia Batak memang songon najarang do bigem memang di sada-sada ulaun habuk ni roha nang sari madua do sar madua pertanyaan. Jadi mau dia Batak memang di jujung do baringin lah. Di jujung do baringin lah. Jadi songon latar belakang ni dokun ni narasumber nak karingan di Batuba pertanyaan ala keadaan sikon. Jadi molo dia ada Batak nahuboto ada nageleng ada nabelga. Jadi pas hapol ko sarong pertanyaan molo boydo bainon ada nageleng. Mulade. Ya. Jadi boleh Pak di suku-suku di amata ama udah pun dari dia bahasa si kosmaron dari itu toho mainon ido rikot nahita namar doga sabutuha ido rikot nahita namar doga tubuh ido rikot nahita namar akan namar doga sahuta do akan namar ale itu asal nang terjadi do mange masongonon berdua hali ulang yang sada hakurangat do alai on kan akka faktor-faktor hal-hal yang tidak bisa dihindarkan sada alane so adong si jio pun di tangan na datuk si jamau di tangan ni anak na dan gitu ijujung do baringin di dang tarjujung na dan gitu dang sudi bu kita majujung baringin ta dan gitu arong nasubui majujung okat nasubui majujung baringin na sada dapat dua situasional kondisi situasi negara keadaan contoh ditiki pandemi itu kan tung adong pesitio pun di tangan na dan itu alana situasi peraturan sian partogi di negara tadang bui patupang akka ada nahobar tupar kuat di sana dan tua-tua bah apalagi mau nunggah sopat misal di kopitot dan itu sudah jonok kita dang bui so di mamardal keadaan semua ni patulugon situasi keamanan negara mau keadaan perang do negara terpatu baru patupahon akka adat alanido kita ditangyang sapa tapagido asa mardame sonang mana mardame dame negara tahun edang bu kita meluasin negara ta jalan kata alami non gudang akka tua-tua na jolo di masa ni pemberontakan do akka dia dan adong mengulaun akka adat kalau di pasu-pasu raja dang manang na suarong gareja dang manang na suarong si benon na alai situasi negara ditiki so ini madang memungkinkan dan kondusif ya sudah kan solido jadi gudang-gudang faktor jadi mau solido kun yang mengudai dak kini kan taringot si benon di tangan seunang marong di paparan di putaraja silesa bungan sualu tupuk na songoni na suadong si jamau na sotuk si jamau di tangan ada do na met ada do na balga alani dan gitu
Oleh ate mali tuata, sarado kita di Paparanyo Putra Raja Silesa bukan, bui marsi tukul-tukulan. Ide usai dokter dengar si sada tandok, si sada parindahanan, si sada lulu anak, si sada lulu boru jalan, si sada pakilalan. Ate tumbeha dua narong nasuni. Ciko jujumut tak. Berarti nak marsi baik haram kita. Marsi tali si daldal. Butuh kamu dong marsi tali di si daldal. Tali si daldal. Aduh, mau bertali si daldal. Daldal bisa jatuh. Tekan les. Itu. Martali si daldal. Dah, oke? Odo. Iuran. Tekan les. Tekan les apa udah? Hah? Ya tahu. Dawa spontan tuh. Masih baguguna bergugume. Masih baguguna spontanitas atau ya. Toto Ribe boleh. Gue itu nggak tertentui. Molo Toto Ripe nggak tertentu ya teh. Ate, ahli hukum on. Ya udah ada nilai ketentuan dia teh. Spontanitas bang. Nggak dong belum mengatur soal ini. Iya kan? Ale molo spontanitas. Kalau langsung di situasi kan bergerak, begitu. Empati. Simpati dan empati. Iya, yang jago udah begitu. Sesali lo kata ya le. Ya, ada dong syukur-syukur mulai deh. Ada dong ya. Seberkembang. Oh, apa udah? Baik. Anu perjolo dah ko. Jangan mau perjolo. Senda perjulu. Anak po kasi manggung na perpus. Ya, baik Pak. Syukur-syukur Ya, jadi mulai dari batua. Oh, Molo di tangan-tangan ini panorama dua batua artinya pertanyaan untuk mengido tangiang. Ya. Kalau di pertanyaan berarti yang merdana adat. ya. Ada perlu be alana ritual agama na masih. Ya. Apa na jujut nata do bibegadang na mate makar pe mana tata dorong merdana na adat. Aru garnon molo mengido tangiang naking totu kan artinya kan no sarma tua do. Alay molo na mate makar pe na sunti pe na natado pe na selingon harusnya pertanyaan do. Elang malay merdana dua ada. Arong di situ lang na, arong udah pulang. Arong na pasti sol. Nah udah king lana molo na pihu-tihu ke pertanyaan do mengidutang yang do. Nah habuk ni roha. Gimana perjulu? Nga paduahon na mangema molo di Purwasugit ditarak ni akan natutoy menangan. Ay gudangan di paso-paso raja din na julo. Jalok pe nagkaulo di pato orang on. Nang pasado ada na tululuan na songon nuanginon. Jadi molo tung baha atau tu molo matua mamaru mura ka 10 sona 10 bincang pasaya dari na mga matua. Mang asar matua. Naking si di panorangan ikat tu molo di botona na do nang garada na mangnarang tu kan na mangulang na namang papu na mak. Ya. Suku-suku na adir di pasahaton dung sebelum ulau ni do mang na jolo sa minggu sebelum ulau ne 2 hari sebelum ulau ni do mang na di ulau ni do pas patu pa mangema ima suku-suku buat dah boleh. Kita perjulu kena harukin. Oh, pertanyaan ni kan udah pendapat dihalak. Lagi do. Bolo pertanyaan tentang berdalan perjebaran. Gitu kan? Bolo datang ini nomor berdalan perjebaran. Bolo bagi datang yang. Lagi do. Iba kesimpulan ini sida. Alim bolo pendapat tarakin asing do kan? Alim bolo dihita. Dah selingkod lagi do. Bolo dia Batak na julut dah nga dong guarni ulau ni non pertanyaan. Na dong mardalan na bulod do. Kanido? Kemardalan na bulod do tarokon. ogat ini pertanyaan ni
Danga dong na julu ulaon pertanyaan do magidu tangiang. Danga dong. Ale molo ulaon misalnya mate makar do risot dangidu magidu tangiang indah. Ala nidu tang padokon magidu tangiang. Ala yala tarap mensosialisasi kita di mangajana dot di tonga di maujana padokon mardalan na bulung. Karido istilahnya lah batak. Danga dong pertanyaan ada. Danga dong magidu tangiang. Dangidu nuanginop penon duanginop magu mana mardalan na bulung di dokon magidu tangiang. Pertanyaan mau tekas kita molo hita mo para na puta Raja Silesa bungan si ulo tupuk na marhujat sila molo mate makar do tadok iya guar ni ulau ni Raja Nabi ima ulau mardalan na bulun dangido molo idokon hatan wangin magido tangiang inda dangido sa sitong na mardalan na bulun do guar ni ulau ni ate hido kan ratar kita cukup si walau terpuk kita peperan putar Raja Silesa bunga molo mate makar do nunga tapa somal mat dokon ulaon mardalan na bulun karin main muda enggak dapat dua odakin sedihari do ibu to marang daun naung sikop ada tidak tua-tua ada do dia waktu kan dia baru kono udah keterbukaan namanya keterbukaan di keluarga yang itu adong tonana dakugar do beda turar ya kan ada keterbukaan mau dangadong nama nuntut dan gitu muluh-muluh imat dokon dangadong nama ya berarti dianggap selesai lalu mau dong nama berkeberada ada yang jalo habi do pe ada dia jualan dah ya wajib bayar dan gitu ali mau dong nama nuntut ada yang membayarkan berarti ada yang menagih. Itu kan transaksi. Ada yang menagih, ada yang membayar. Emang orang matagi gararon, puisi gararon. Ayo nuangin. Nah, sediharo di pasahaton pada umumnya. Tongdo disadari naik jumolo jolo diulahon ima ulahon namange mai baru ma ulahon di na bersangkutan ate dan pola ngarit. Somallah laos siada ni hidup jalan pola sonna murat idikun aharo teki ujo bana marujungolu do dari garan dan itu berarti tidak penghormatan boleh si apresiasi orang tan yoto kaya konon bahwa dia record dia dati diingot dope naso sikop dope ada tindak tuana manang opungna kan sada si halas sono di dengido dianggap bahwa mau sikop tapi ima pas sudah hari-hari na opungna barang na tuana dianggap dono terkira beban di imana dengido si halas sono di ima iman na namanya mana kini yani dengido jadi dam terputus dia bataki saya rom doaka jalan-jalan penyelesaian ate asa unang taruh tangi badasan adat dia lalak batak mulai dokod dang maragama dang polaci rohana ate ale mulai dokod dang maradat aci durat tadi dang maragama wenda dang polaci roha karena itu kan urusan kita dengan secara vertikal kepada Tuhan. Ale muludang maradat to itu kan hubungan horizontal. Lagi do acik do rohan ba. Lagi muludang kondo aturas mudang maradat indah kan acik do rohan padahal so na binoto. Itu kan. Alana dia berkol begitu sudah kan anak niranya no. Dari mana teh? Apa boleh teh? Tadi naking teban udah tahu betul. Aduh beda nih isar rumah tua mengelutung-lutungi dok makuling ogung sa bangunan. Molo mengelutung-lutungi apa udah terkira molo dok kan ada penghiburan setiap malam. Molo da jolo kan Allah di lima borgin 5 hari ya kan. Jadi setiap borgin dilusung-lutungi. Ya. Ale tang masuk di dalam hal
Ahara guarninon tu acara ale molo godang sa bangunan kan ditiki nama pasaton adat nama jalo horong di hula-hula do dia molo majalo horong di hula-hula jala ritual ni para datuk dangi dok mangalutung-lutung ya udah nah molo mangalutung-lutung iron tahira madungo-dungo ih mga tungdo-tungi. Oh berarti ada nih boru baju nama dua domoi dan masuk ada nih gudang sebangunan nih. Emang ada tunggu di pas di acara di mau tunggu ide. Dalam tong, dalam nama tunggu dang masuk dalam adat. Dalam. Ibu itu koran internal nih, internal. Iya. Ah betul. Itu baliling tak beberat suku-suku munau nanti. Memang ati tibu kira permintaan munau. Mau lihat mak, dia mang narasumber nami. Ya. Nakin di penjelasan dia mang medokon malah pertanyaan dan merdana adat. Manang di halalaon ni dua songonon. Mangamu nakin mangamu doh. Mangema. Oke. Nah usukut di son alalau mangema do na dua. Alai naing maulah honon ni anak nanya sabitullah ulah honon. Boy do pasada honon ni ulah ni anak nai tu ulah di bapana. Boy. Ilo kalari do suku-suku dia muda. Terus. Boy di pasada ina do. Kalari do. Manang namaralo dito ka hula-hula manang nadaw. Kalari do. Ido. Jadi katong do di Jawa ka orang ni hula-hula itu datu-datu ana molope ulah ni anak kon na manguda. Molo misalnya tulang ni datu-datu ka gabi bona tulang na. Itu kan? Kemungkinan pola bona niari dora perlu tabak. Orang jolo selesai mangema jual sida ipe ulah. Ujolo saya do mangema muda. Ido. Itu. Ali boy mai sadari na. Boy, unang ilakai pat parpuri pat parjolo. Iya. Itu tong istilahnya. Unang ilakai pat parpuri pat parjolo. Ku parjolo majolo diulah kasaru bare masalah. Iya. Molo adong na mobil sarumatua madang sarimatua. Adong na anak kon na so. Mana datu dang mardalat dape ada natiki ujung ngoluna. Mardalam mak misalnya tapuk ni apuran. Artinya tapuk ni apuranon ina ma adat ni. Iya. Ale molo kaya na konna dape dan maradati mardalam mak napurat tiar. Berbeda do tapuk ni napurat do napurat tiar. Dan molo napurat tiar na tua-tua dang mengadati dope mardalam mak tapuk ni napuran. Itapukon napurani artinya putus dia. Dang manggarada pe ina ma adat ni. Alem molok yana kono do pedang mengadati mardalam mana purat tiar. Artinya asabui doro hula-hulai hanya sesaat itu aja. Bukan berarti adatnya sudah lunas, tidak. Gararong na rebahaduan adat. Asal rebui doro hula-hulai menghadapi ulau non. Nah, deh. Jadi Mau lihat mak. ibaga sasadari naik, iyalah. Arong dome. Tidak terima. Oh, abang muda, newcomer anak kapal. Atau arong di luar negeri adat barat atau? Tidak apa Jo? Ya. Cara kamar salawat. Abi dari situ ada di Napura. Ini ya ada di dapur hari, itu dapur tiur. Ada di dapurano nama muda. Nah, ada di dapurano terbagi atas dua. Dapurat tiar, mana? Tapuk di dapuran. Ada di dapuran dogor nih. Nah, itu kan? Kan sarumaro mate makar itu ada dua. Mate makar molo ama ido lao berarti maponggo dulu. Molo ina ido lao mata pasta taring. Ale sudah kan masuk mate makar. Ate. Jadi ada di dapuran deh. Gimana teh? Sesi pertama teh. Ada berapa? Mari, lima jo. Ada dua pertanyaan. Lima jo Pak Guru. Boleh teh Pak, dihita salut dah. Perhita-hita persejarah Taborginon.
molo diekspos di YouTube pasti akan banyak pertanyaan. Jadi mau lihat mari kita bersama matuata bersama Oputa Raja Silai Sabungan Solo Turpuk Oputa Raja Silai Sabungan bersama para kita para Oputa Raja Silai Sabungan Solo Turpuk. Namar hojaku silalahi na bolak. Oras mari kita. Oh, yeah.